dóibh chuirde, cechuisih. Muid seo riste gneoch ina fís an ceardaíochta de chlór na Ghael. I nniu tá muid gáil Ballún ar téime. Ní lánach íomha de bhlún ar téis, maic se be seo sa mosca. Fáin lom agus dimmuide. Le íomha an ballún ar téing an nniu, tastó se teohain, neart glisreach, glú, susúr, peanlúí, marcóid, dlúrisca agus pápar dáte nó cárta dáte. Tá mo gáil imlíne an ballún ar té a tharnt ar dús. Fáin dlúisca agus tarne an curcab le cúna ón dlúisca mar seo. Inis tá mo gáil muinneall a tharnt mar seo ar an ballún. Sin tarne álíne díreach siad agus sin tá mo gáil carnóg a tharnt seo le ciseán an ballún ar té a dhéanamh. Nis fá marcóid agus tá muid gáil an imlíne a dhéanamh níos salara leis an marcóid. Na línta tharne sibh leis an peanlúí tá muid gáil thar baríist leis an marcóid do agus go seasta seamach níos sár. Tóg an glú agus chur glú ar an ballún féin. As tas ó cuidhá glú ans go ngnámó an glisreach. Tá mo tosú seo le ceann óracha i ngeall. Chud rudbe goach ar láid agus tóg pinseide agus chud an nuas ar an glú ach. Ní gá an ngimeacha glisreach chús ag ní se begéire práiseach a dhéanamh go náid. Tá sé banán dánaí difriú le úsáid gon glisreach. Tóg gur am le seo. Nú tá nó an glisreach in ballún agaí, chuir le chéile áthíomh gon fápar agus dúirt faoileach an glisreach síos muidál. Nis a bhecinn sibh cáil an ciseán in an ballún seo híos an gheachtar sin an áit a bhís na daoine na teasa. Féidir a seo chaúisteach le paint nó le crayon nó fiúin le marcóirí. Chríoch na misismach an tunscadamh seo le grámáin a chuir wastos timpeall an íomha, agus scríb mar teachtarcht beg ard sa spéad híos an gheachtar. Tá sé suas í péin ce tá si bhín i gceire a dhéanamh le críochtú mach. Bhuaigh isteach an chéad láile agus beidh tunscadamh bhealainn le cúna dé. Slán go fóill.